acertado. No había dos camionetas como dice la gente. ¿Por qué David querría matar a Kathy? Los detectives se ponen a rastrear a David de inmediato y no les cuesta encontrarlo. Ya estaba tras las rejas, cumpliendo 60 meses de condena por otro crimen. David estaba en prisión por recibir bienes robados, así que fui a la prisión estatal con otro detective. Los investigadores no pierden el tiempo al mostrarle pruebas que lo comprometen, esperando que se quiebre. Tenemos un testigo, ¿sabes? Afirma haberte visto cavando un pozo para enterrarla. Cuando me contacté con él, estaba extremadamente nervioso. Pero igual se aferra a su historia. No la veo debajo de mi camioneta ni a los amigos. Por la reacción de David, Dave presiente que está bien encaminado. Sabía que estaba involucrado y que nos quedaba muchísimo trabajo por hacer. Los detectives necesitan más pruebas para cerrar el caso. Primero revisan los viejos informes de Gaylord y encuentran interrogatorios interesantes. En la investigación inicial en Gaylord, fuimos al café y logramos tener